Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Absolute Zero: Onza no quiere despertar, basados en el libro. Onza no es el tipo de persona que hará algo sin avisarme. Si tiene una cita para beber con sus amigos o si tiene que quedarse en otro lugar, siempre me llama primero. Esta vez me siento muy preocupado, o antes de que pudiera contactarlo, el timbre de mi celular sonó primero. De inmediato sonrí ampliamente porque pensé que sería Ongsa, pero el número en la pantalla no es el suyo. Presioné para contestar la llamada con mi corazón temblando. Por favor, no permitas que haya sucedido nada malo. ¿Conoce a alguien llamado Ongsa? ¿Verdad? Sí, Tick. Cada segundo pasa sin piedad. Doc, soy un oficial de rescate. Debe calmarse. Escuche con cuidado lo que diré primero. Sufrió un accidente automovilístico bastante grave. Ahora está siendo enviado al hospital. Toc, y mi reloj se detuvo. Si el amor es el cielo, yo soy el océano. Si pudiera pedir un deseo, ayuda por favor. Fui atacado por el destino. El médico no puede decir cuándo se recuperará. Quiero que seas fuerte. Ese sonido parece una melodía extraña tal como un demonio en mi interior, recordándome que he esperado más de 10 días a que despierte de su sueño. Los colegas de Ongsa dicen que él se apresuró al salir del trabajo para llegar a mí ese día. Trabajó rápidamente y sin descanso por algo que no valía la pena, para celebrar nuestro aniversario juntos. Por causa de eso, esto sucedió. Son. Alguien frota suavemente mi hombro. La persona que me acaricia tiene los ojos llenos de ojeras como yo. Salté un poco antes de girarme para ver a la madre de Onza que me sonríe. Sus padres y yo nos turnamos para cuidarlo las 24 horas, con la esperanza de que si despierta, pueda ver la cara de las personas que lo aman y mostrarle lo preocupado que estamos por él. Pero esa esperanza parece incierta. Ve a descansar. Has estado aquí todo el día. No tengo duda de quién heredó a su sonrisa cálida. Su madre tiene una sonrisa suave a pesar de que suele hablar bastante. Él tiene los ojos de su padre. Sí, le respondí con una sonrisa. A pesar de que soy un ser humano que no muestra mis sentimientos. Como antes, pasaré por este evento tan fuerte como pueda. Compra algo de comida. Onza, estaría preocupado por ti. El hombre de mediana edad me dijo. No me atreví a contradecir las palabras del padre. Me puse de pie y miré al chico que está completamente dormido antes de finalmente salir de la sala de recuperación. Me di cuenta de que mis pies ya no podían soportar mi peso cuando caminaba por las escaleras de incendios del hospital. En este lugar oscuro, los seres humanos como yo podemos expresar nuestros verdaderos sentimientos. Nadie sabe que estoy sufriendo. La oscuridad me camufla en ese rincón, abracé mis rodillas y sollocé sin sentir ninguna vergüenza, como si yo fuera la única persona en este mundo, porque yo soy la causa del accidente de Onza, juro que si pudiera cambiar cualquier cosa en la tierra, estaría de acuerdo con lo que fuera, con tal de poder volver a ver a Onza fuerte y feliz. Sé que culparme a mí mismo no solucionará nada, pero debo admitir que, si no fuera por mí, no se hubiera apurado ni conducido tan rápido. Por favor, estrella, ¿puedes por favor no llevarte a la persona que amo? Levanté la mano para limpiar mis lágrimas. Nadie escuchó mi pedido, ni una sola vez. Sé que mi existencia no tiene ningún valor. Caminar hasta la estación de tren se hizo muy difícil para mí. No siento nada, incluso cuán fría es esta noche a pesar de que normalmente soy muy sensible a las temperaturas. La música de una cafetería por la que pasé flota, tocando mis sentidos, haciendo que mi sufrimiento se detenga al escuchar esa voz desconocida. Bueno, solo necesitas la luz cuando la llama está baja. Sabes que necesitas iluminación, solo cuando el fuego comienza a arder, solo cuando el fuego comienza a arder, echas de menos el sol, solo cuando comienza a nevar, extrañas el sol, solo cuando la nieve comienza a rociar, sabes que la amas, solo cuando la dejas ir, sabes que la amas, solo cuando la pierdes, sufro tanto con mis sentimientos. Miro el reloj, son las 22 horas con 22 minutos.